Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Biznes ushın imarat satıladı. Házir tolıǵıraq maǵlıwmat beremen. Odan burın sizlerge adresti túsindirsem, házir biz turǵan jer Xojeli qalası, yaǵnıy orayında jaylasqan. Bu tárepten bazarǵa shıǵıp ketsek boladı. Bazarǵa júdá jaqın. Mına kósheniń basınan shıqsaq, 300 metr. Minekey, jaydıń sırtqı kórinislerin kórsetemen. Házirde jaydıń biyikligi 4,5 metr, 7 sotik jerde turıptı. Tas gerbishten salınǵan, polnıy beton quyılǵan, podushkadan baslap. Mına tárepimizde minekey dárwaza ushın orınlar qoyıp ketilgen. Qáleseńiz mashina kiriw ushın. Aynalarımız hám házirshe órilip turıptı. Minekey, gaz ótip turıptı, toktı tartıp ákep qoyıptı, suw tartılǵan. Endi imarattıń ishki kórinislerin bir qatar kórip ótemiz. Jańa aytqanımızday, polnıy tas gerbish, podushka, fundamentler quyıp, tayın jaǵdayda. Minekey, mına jerden kirsek, uzın koridor esabı. Minekey, 23-ke 3 bolıp salınǵan koridor mınaw. Endi alǵan adam hár túrli maqsette paydalansa boladı bunı. Qálegen ózińizdiń biznesińizdi júrgizseńiz boladı. Minekey, mınaw imarattıń ishi 20-ǵa 18. Jańa aytqanımday, ana tárepten dárwaza ashıp, mashina kirgiziwge de boladı. Cek bolsa da boladı. Basqa da xızmet kórsetiw orınları isleseńiz hám boladı. Mına tárepten hám minekey esik bar, shıǵıp ketetin. Aynalarımızdı házir órip qoyıptı. Minekey, tóbelerimiz plita, polnıy tas gerbishten salınǵan. Qáleseńiz, eki etaj qılıp kóterseńiz de boladı. Tak, jańa aytqanımday, kim qanday maqsette paydalanadı, ózi mólsherlep alsa bola beredi. Mánzilimiz Xojeli qalasında, bazarǵa jaqın, 300 metr. Tak, bahasın 500 million som aytıp otırıptı. Kimdi qızıqtırsa, ekranǵa telefon nomerlerin jazıp qoyaman. Biymálel xabarlasıp, sóylesip kóre beresizler.